Bamamu lelu bakunutua mushinga, bakunupesha confiance, nubalombola bimpe mu kukuata diyi dia Nzambi dia kutuisha lelu, numbuka mu distraction, nutangile malu adi essentiel, diyi dikole dinakukuata. Bualu bidi kabiyi essentiel, bidi kabiyi bituma eglise kumpala kabiena ne bualu to. Kadi bidi essentiel, bia bujitu, bidi bituma eglise kumpala bidi nabi bualu. Ndi felicite kabidi comite wa kale wa Mundeji bualu basungula ba mamu ku tshibidilu mu paroisse yetu atu akeba mvungu kunyima kua masangano kutu mvungu. Nudi bamanya mvungu? Kadi katshia bienzeka mu ndesha tudi bumvue ne kudi ditalala dia bungi. Ndi ntangila bena Amona mukunguji wa kale mulue musomba mu disangisha. Ebi bidi bimanyinu bia ditabuja dikole. Nzambi ka Nzambi kakatubikila bua kuikala bakungiji anyi balami, wakatubikila bua kuikala bena Kilisto. Nunku ditalala edi dituakumona munkatshi muetu ne bakuya ne bapiabapia, nusuikakane, nuenzela Nzambi mudimu mu dina dia Yesu. Amen.